الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Tairensa Mojlisor báiyain, beci beci cukuriya zedún báiyain de mocuwara dór. Sóiyi mocuwara dóri Allaye kobul gorouk. Beci mocuwara dóri Allaye hálak gorouk. Diyan dua goriba zedún Rohingya báiyain ókkol asó. Te aijja ekkán mocuwara dito saidde ki buli hoile báiyain, añára zedún decóttu neillí, añára beggún rifuzi. Bangladec, Pakistan, Saudi Arob, zedún 35 mulluk ot giyé de eriya. Añára beggún rifuzi. Hono ekzonolla hotá hoidde no, fura koumolla hoidde. Yián gom gorí age buzó. Hijrot, hijrot hoó de yián Allaye hijrotor neelibolla Allaye hoiyé de. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, sobse foila, "وهاجروا وجاهدوا." وهاجروا bade وجاهدوا ainné. Tuáñttu zodi hijrot sóiyi ódde óile, hijrot mozin zodi tuñí soilló de óile, Allar hukum mutabek soilló de óile, kintu mujahid ókkol neele. Zodi no solo de óile, sur dahait bodmac ókkol neele. Tóile hijrotor mazé ze hono manúic hijrotot neille, Allah tabaraka wa taala manúic íba zodi dinor uore soille, híba de asé moille kobor azab no óibo hoó de manúic íbattú. Ar uggwá alem sáb, mufti sáb, buzurgo sáb, dorbec sáb, dorbec sáb, híbar hotá hono héndilla hoiyé né? Hé? Híba dorbec sáb, híbattú kobor azab no óibo hoiyé né hono? Honikkattú kobor azab no ói no táke. Beggúnor kobor azab óibo. Tóile añára zodi وهاجروا niyot zodi Allar hukum mutabek zodi añára hijrot goijjí de óile, decolla, hókolla, dinolla, añárattú mujahid neelibo. Mor báiyain ókkol, añára rifuzir mazé háir, ebbe fottutte fottutte ói zano niya. Añára rifuzi, añárar hotá hoidde. Beggún rifuzi. Tóile añára decolla, dinolla, koumolla ki báfi? Ki báfir? Añárattún zai no faille niyot óile gorá foribo. Beggúne niyot goró. Hé? Beggúne niyot goró. Decolla, hókolla. Bidec táki añí ziyán así yían fori tákkum, yían uggwá biçi hangori fori tákkum, yían no. Doiyus mori mora foribo, jonnot no dekíba. Te hétolla sobse foila aziya ei cizzán kiyal goriba, onora añára háidde hánagun hárami hána no háiyore añára ebadot gorí. Zodi hárami hána zodi háiyore zodi añára ebadot gorí de óile, tuáñr ebadot kobul no goríbo Allaye. Kiyólla? Kosbul halal en hoi. Ebadot goittí kosbul halal ówa foribo. Toi añí beggún zodi miyai zoi zodi añí háidde óile, hé? Añár ziyán kolob asé, yían mori zaibou goi. Háram ki ciz, hálal ki ciz? Hánaganore ki goró? Forok goró. Honóki hána diyé yían talac goró. Honóki soil diyé, bát diyé, yían talac goró. Ín ki hána, hone diyé de, ken no de, ín talac goró. Foicá honnán hamailé, ki torika loi hamailé foicá íba hálal óibo de, ín talac goró. Zedin onora añára fak óiyum, hálali gaza feçor mazé golaiyum, hédin añárattún notija bála neelibo. Mesal ke toror fore. Onora rifuzir mazé hoódde hín honó háram en hoódde no. Tuáñra kafer dóggoi, mucrik dóggoi, ze honó dibo dibóggoi. Hín hálal. Mogor torika ki? Sóiyi torika loiyóre tuáñttú hín há foribó. Allah, Allah Rosule zendilla hoiyé hé torika loi há foribó. Uitalla hodún diyé hín mujori hái felon gozok goríyóre. Hín no. Zendilla zendilla diyé héndilla héndilla tarare borak gorí diya foribó. Toi tobiyo yiánor uore ekkán ki asé? Asór asé. Zendilla meçi fak. Meçir mazé zodi gas lagaiyé de óile, hítara hosara zadde rastar hañsale zodi guor de asé, lain asé, gotor asé, hé lainor loi zodi tuñí uggúa gas lagaiyé de óile, gas íba e hosara háiyore tortaza óiye to, dhoóñr óiye to, híba gas íbar mazé hosarar bac dá. Gura dóilleyó hosarar bac uçé, asar ókkol aiyé. Yíaiyó onorálla hálal boinní ri. Mogor lekin tuáñrar amolor mazé, amolor mazé hólol foribó. Añára hókkor uore zai no fariyum. Yián kéyal goríba. Kafer ókkole tuáñrare dibo, beggúne dibo. Kiyá? Angrez ókkol tará kitabi ola. Tará maincóre hána hábaile sóab de híyan bicí zane, no mane de. No mane de. Tóile te hítara kafer ókkole dile, Allaye tarare duniyar mazé 10 tiañ dile, aró héndilla 10 tiañ dhabol aró de. Diyóre hótom gorí fele hítarare. Tuñí zodi 1 lak tiañ diyo de óile aró tarare 2 lak tiañ dibo Allaye, 10 lak tiañ dibo. Kiyá? Duniyar mazé di hótom gorí felaibo. Kiyá? Ítaralla ahérator honó hissá nái, kafer ókkololla. Ahérator mazé kessú no dibo, duniyait di felaibo. Hétolla tará dormo, ki nam hoó, sódka goille, tiañ foicá zodi maincóre dile, bicí óibo de hín tará zane de, hétolla tará hín de de. Ítara kafer. Háila moronor fore tará honó hissá nái. Híyanolla de de. Te hín hái hái zodi tuñí táko de óile, tuñí dinottú dine gumra ói zaiba goi de. Zettáran há fore, héttaran jaiz torikalla háiyore, nizor wotonot zaiyore, nizor zobinor malek ói, nizor zobinottú kúci mesele háiyore, hálali háiyore moribo, ebadot gorí moribolla buli kucíc goró. Ín ar no faiba thaim. Abadul abad. Abadul abad. Moronor fore abadul abad azabot táiba, kobor azabor mazé táiba. Ei torika ín zodde óile. Etolla foicá loiyóre górot niyé na, fathi gorór, folana gorór, dosona gorór, aññí eggúa jomat, itú eggúa jomat, aññí kendila gorír, añár koumolla bálai gorír, héng hoil lidar kuwalor, ín beggún foicá loiyóre górot diya. Ínor mazé honó hakikot nái. Añcá niyé, ín onorar hotá fúnile. Dekíleyó añcá niyé, fúnileyó añcá niyé. Te hétolla ín torika félai do. Ziyán Allah, Allah Rosule hoiyé, torika híyan loi zodde óile Allah tuáñr sáñt dibo de. Tuñí dekíle bade no, Allah elo dibo de. Allaye tuáñr sáñt dibo, tuáñrttu, añáttu fouji homeri, añáttu mujahidin homeri, Allaye hedun hedun 50 hedun mujahid ani dibo, firista ókkol dibo. Etolla Allare dóro. Allare zedin dóriba, hedin kamiyab, duniya, ahérat duniya faiba. Tuñí kúcit táiba, perecani no táiba. Iyáre zifúzir mazé zedún ham goróra, duha gorór, lidari kuwalor, folana gorór, tuáñrttu perecani nái? 24 gónta perecani. Kiyólla tuáñre cóitane de asé, dúha din gorát dúa. Kiyólla tuáñre jahannamot loi zaibolla. Hétolla torika ziyán niki añárar asateza ókkol zin niki alhamdulillah ehón zin dhoóñr dhoóñr ulama ókkol asé, dhoóñr dhoóñr mastor ókkol asé, dhoóñr dhoóñr awam ókkol asé. Ín mufakkirin báinde báfiyóre ibá kanun bainné dé. Zibá Arkan Rohingya Salvation Army solér kanun híba baindé dé. Kanun híba loiyóre tuáñráre bout kisím gorí fare. Mogor nogorór kiyá? Eçé hodún hékmot asé. Hékmot ínoré falon goródde. Amiror ejazotoré sári di. Hé hotálla onorá añárar amir sáfore Bangladecót foicá di óngori engori golaizzo, nilto nodor, hé? Onorá ki gorí faribá? Kessú gorí no faribá. Ibá Allar mujahed. Ibá Allar mujahed. Híbare kessú goríyo no faribó, kessú gorí no faribá. Allaye zeto dinot híbare gúa zai, Allaye entán no felaiyé. Híbare Allaye hefazot raikké. Hé? Zedin híbar zorurot foribó, Allaye híbare Bangladecor hókumotottú endi di fela foribó. Kessú hoódde zabin do, thiañ do, thiañ diyóre surai faribó de, ónde, ende, zabin háre dito? Híba president Rohingya koumor. Híballa zabin asé niki? Hé? Híballa zabin asé? Honó zabin loiyóre no óibo. Híbare endi zendilla de zendilla idi orde border ma gosá diya foribó. Etolla onorá amir sáfor sombonde awaz no diba. Allaye híbare zetiddin foijjonto Allar mancá, hétiddin foijjonto héçe táki, incá Allah, Arkanor zobinor mazé onorár ki amir bonibo? Onorár rois bonibo. Hétolla Allaye kobul goijjé de híbare. Allaye zarre kobul goijjé, e manúic íne ham gorí faribó de. Koumor bútore beggúne honó ham goré de no. Góror mazé 10 fua táile beggúne ham goré de no. Ezzone bol kéla, ezzone mas sá, ezzone fálana goré, ezzone dosana goré, bout dhila gorá foribó. Inor mazé perecani no óiba. Tóile Allar manúic óiye tuáñrar hók tuáñrare dibolla, Allattú manúic óiye entezar goró, Allar hókum mani solo. Zodi Allar hókum mani solodde óile, incá Allah, Allaye añáráre kamiyab goríbo. Onorár dec onorá faiyé buli óro etminan ógoi. Zinottú iman nái, iman hárai felaiyé, ín uikká uikká seder beder goródde dé. Ín hótom ói zaibó. Baiccá huiró, baicí furi, zin ó, hín óibo de koum. Kessú mori zaibó goi, kessú fanit fori ende mori zaibó goi, kessú bout dhil óibo. Hínolla onorá báfi no faribá. Hínolla awaz di no faribá. Sóiyi morot dóile jonnot zaibói, besi morot dóile jahannamot zaibói. Diyan hotá. Duniya yián hono kessú cis no yián. 70 bosór ne zindigi. Yiánottú iman ar amal banaiyóre za foredde añárattún. Hé hotálla báiyain, añára lamba cura hotá no hoiyúm, sóiyir uore añára soliyóre iman loiyóre mori bolla kucíc goríyum. Cóhidi mora mori bolla kucíc goríyum. Koumore añáráre dec kiba faiyum de, iínoré añára mocuwara ókkol diyum. Hotá fici lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.